Khowai do tomo ya phan bisingti sokmani ko ya phanani yopi Heba Jamakollan TV Sini pantani untuk ni kerja bede trap Belai ke hambai maro sini press media friends rok no tini seng Padmabil blog ni andaro kaisa jana kalyan sibir nei seng khlaija gi tongo o ja kaisa awareness camp o awareness camp ni bisingtui government ni kabangma schemes tongmani sini lukurok ni hamkrai ni bagai borok ni nukungo pusugui rena ni bagai no tini ni o awareness camp haisi engkai o jagao norok nukhana political party ni bororok hoyto IPFT hoyto BJP কোনো political party হিনিয়াওই government program ni bisingtui ek thansa kai together khai unity khlai lukurokni hamkrayo sung taibo agogui thanani bagai sung tini program khlaikya blaikya hambaimaro sini video bo o jagani sini takuk Dhananjay Chakma bobo ketalno phaidrop tabo Padmabil blogo bini netritwe bini office ni torof theke no tini obahai sung naithok program khlaimanka o program ni bisingtui kabangma bororok lukurok baksa sak hamyarok tongo baksa lukurok nijini ST certificate khlaimania tongo baksa lukurok nijini PRC certificate khlaimania tongo kabangma widow pensions rok tongo nini disability certificate sok tongo aborok bahaike mannai tamo bini criteria bini protocols tamo abahai rokno sung awareness ni bisingti borokno bujugui mankha tai lukurokno paithak sini program tini paimani yagulo sung je borok khlai tongmani aborokno schemes ni bisingti sung certificate rok tai borokno je rejaknai tongmarok bo yafarka tini o program chengi rejaka 15 tariko buskangni 17 tariko program painai tai sung obahakino buskangni salote society no develop khaitini para kami no develop khaitini jemon VBG Ramji rok tabo buskangni salo manrega no replace khai VBG Ramji haika Viksit Bharat guaranteed for rozgar rok ni phaikya abon bisingti kabangma brick soling CC route nini development ni bagai box culvert rock as hamung rock para bisingo kami bisingo kabangma hamya rok tongo aborok no bosung o project rok bisingti development khainani bagai sung yapri selai tongo ta